ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯀꯂꯦꯛꯁꯟꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯕꯨ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯎꯠꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯄꯥꯎ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯀꯌꯥꯗ ꯍꯤꯡꯁꯥꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯊꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯈꯥꯔꯝ ꯋꯥꯏꯐꯩ ꯈꯨꯜ ꯃꯩ ꯊꯥꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯁꯪꯀꯥꯏ ꯀꯨꯀꯤ ꯈꯨꯜꯗ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜ ꯂꯝꯕꯤ ꯊꯥꯗꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯨꯀꯤꯅ ꯇ꯭ꯔꯛ ꯗ꯭राꯏꯚꯔ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯗ꯭राꯏꯚꯔꯁꯤꯡꯅ ꯁꯤꯌꯥꯔꯅꯤꯡ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯅꯤꯇꯤꯁ ꯀꯨꯃꯥꯔꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯂꯨꯄꯥ ꯂꯥꯈ 10 ꯑꯦꯁꯀꯤ ꯁꯤꯌꯥꯔ ꯄꯤꯒꯗꯣꯔꯤ꯫ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯃꯣꯇꯣꯋꯥꯅ ꯂꯥꯈ 1 ꯄꯤꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯊꯥꯡꯅ ꯊꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯅꯣꯏꯕ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯣꯇꯦꯜ ꯁꯠꯗꯥꯎꯟ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯒꯤ ꯍꯟꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯅ SIR ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ DGP ꯑꯣꯏꯒꯗꯕ ꯃꯨꯀꯦꯁ ꯁꯤꯡ ꯊꯨꯡꯂꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯄꯥꯎ ꯁꯟꯗꯣꯛꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯤꯖꯔꯤ꯫ ꯀꯥꯡꯄꯣꯛꯄꯤ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛꯀꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯆꯟꯕ ꯈꯥꯕꯝ ꯋꯥꯏꯐꯩ ꯈꯨꯜꯗ ꯁꯛꯈꯪꯗꯕꯁꯤꯡꯅ ꯑꯦꯇꯦꯛ ꯆꯠꯊꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯌꯨꯝ ꯀꯌꯥ ꯃꯩ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯦ꯫ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛꯀꯤ ꯁꯪꯀꯥꯏ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ ꯁꯪꯀꯥꯏ ꯀꯨꯀꯤ ꯈꯨꯜꯗꯅ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜ ꯂꯝꯕꯤ JCB ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯇꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯂꯝꯕꯤ ꯐꯥꯎꯅꯍꯟꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯥꯡꯄꯣꯛꯄꯤ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛꯀꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯆꯟꯕ ꯒꯥꯝꯅꯣꯝ ꯁꯄ꯭ꯔꯃꯤꯅꯥ ꯄꯨꯂꯤꯁꯅ ꯀꯣꯟꯕ ꯈꯥꯔꯝ ꯋꯥꯏꯐꯩ ꯈꯨꯜꯗ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗꯕ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯄꯥꯏꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯀꯥꯞꯅꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯄꯨꯡ 2ꯔꯣꯝ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯨꯝ ꯀꯌꯥ ꯃꯩ ꯊꯥꯔꯝꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯁꯣꯁꯤꯌꯦꯜ ꯃꯤꯗꯤꯌꯥꯗ ꯐꯪꯕ ꯄꯥꯎꯗꯗꯤ ꯉꯔꯥꯡ ꯈꯥꯔꯝ ꯋꯥꯏꯐꯩ ꯈꯨꯜꯗ CRPF, ꯑꯁꯥꯝ ꯔꯥꯏꯐꯜꯁ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯀꯥꯡꯄꯣꯛꯄꯤ ꯄꯨꯂꯤꯁꯀꯤ ꯇꯤꯝ ꯑꯃꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯨꯜ ꯉꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯚꯤꯂꯦꯖ ꯚꯣꯂꯨꯟꯇꯤꯌꯔꯁꯤꯡ ꯆꯠꯍꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯆꯠꯊꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯅꯦꯁꯅꯦꯜ ꯍꯥꯏꯋꯦ ꯅꯝꯕꯔ 202 ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜ ꯂꯝꯕꯤꯒꯤ ꯁꯪꯀꯥꯏ ꯀꯨꯀꯤ ꯈꯨꯜ ꯃꯅꯥꯛꯇ JCB ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯝꯕꯤ ꯇꯧꯈꯥꯏꯔꯒ ꯊꯅꯝꯂꯦ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯤꯠ 2ꯔꯣꯝꯒꯤ ꯆꯥꯡꯗ ꯀꯣꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯗꯅꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯊꯝꯂꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜ ꯂꯝꯕꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯥꯎꯅꯕ ꯌꯥꯗꯅ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯄꯟꯕ ꯌꯥꯕꯗꯤ ꯉꯔꯥꯡ ꯁꯦꯀ꯭ꯌꯨꯔꯤꯇꯤ ꯏꯁꯀꯣꯔꯠꯀ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗꯒꯤ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜ ꯇꯝꯅ ꯑꯆꯥ ꯑꯊꯛꯀꯤ ꯄꯣꯠꯂꯝꯁꯤꯡ ꯄꯨꯁꯤꯟꯕ ꯆꯠꯄꯗ ꯁꯪꯀꯥꯏ ꯀꯨꯀꯤ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡꯅ ꯂꯝꯕꯤ ꯊꯤꯡꯗꯨꯅ ꯑꯌꯦꯠ ꯑꯄꯟ ꯄꯤꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯅꯃꯛ ꯁꯦꯀ꯭ꯌꯨꯔꯤꯇꯤ ꯐꯣꯔꯁꯅ ꯇꯤꯌꯥꯔ ꯒ꯭ꯌꯥꯁ ꯁꯦꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯣꯞ ꯕꯣꯝꯕꯅꯆꯤꯡꯕ ꯀꯌꯥ ꯀꯥꯞꯇꯨꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯪꯈꯥꯏꯅꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯣꯠꯆꯩ ꯄꯨꯕ ꯒꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯀꯨꯀꯤ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯄꯥꯏꯕꯁꯤꯡꯅ ꯇꯦꯡ ꯀꯁꯣꯡꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯄꯥꯗ ꯑꯦꯝꯕꯨꯁ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗꯒꯤ FCIꯒꯤ ꯆꯦꯡ ꯄꯨꯕ ꯋꯦꯁ ꯕꯦꯡꯒꯜꯗꯒꯤ ꯇ꯭ꯔꯛ ꯗ꯭ꯔꯥꯏꯚꯔ ꯑꯃ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯤꯇꯥꯟ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯁ꯭ꯇꯦꯁꯟꯒꯤ ꯄꯥꯔꯁꯣꯅꯦꯜ ꯑꯃꯁꯨ ꯑꯁꯣꯛ ꯑꯄꯟ ꯅꯪꯍꯟꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ DGP ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯕ ꯃꯨꯀꯦꯁ ꯉꯁꯤ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯊꯨꯡꯂꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯗꯥꯏꯔꯦꯛꯇꯔ ꯖꯦꯅꯔꯦꯜ ꯑꯣꯐ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯞꯂꯕ ꯃꯨꯀꯦꯁ ꯁꯤꯡ ꯉꯁꯤ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗ ꯊꯨꯡꯂꯔꯦ꯫ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯏꯟꯇꯔꯅꯦꯁꯅꯦꯜ ꯑꯦꯌꯔꯄꯣꯔꯠꯇ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯄꯨꯂꯤꯁꯀꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯊꯣꯡꯕ ꯑꯣꯐꯤꯁꯤꯌꯦꯜ ꯀꯌꯥꯅ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯅ SIR ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯂꯦꯛꯁꯟ ꯀꯝꯃꯤꯁꯟ ꯑꯣꯐ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯆꯤꯐ ꯏꯂꯦꯛꯇꯣꯔꯦꯜ ꯑꯣꯐꯤꯁꯥꯔ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯅ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯁ꯭ꯄꯦꯁꯤꯑꯦꯜ ꯏꯟꯇꯦꯟꯁꯤꯚ ꯔꯤꯚꯤꯖꯟ SIR ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯏꯁ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯅ BLOꯁꯤꯡꯅ ꯌꯨꯝꯊꯣꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯏꯝꯌꯨꯅꯥꯏꯖꯦꯁꯟꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯗꯤꯄꯨꯇꯤ ꯀꯃꯤꯁꯅꯔ ꯗꯥꯛꯇꯔ ꯅꯦꯕꯦꯗꯤꯇꯥ ꯂꯥꯏꯔꯦꯡꯂꯥꯛꯄꯝꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯉꯁꯤ ꯍꯤꯔꯝ ꯑꯁꯤꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯅ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯏꯁ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯀꯟꯐꯔꯦꯟꯁ ꯍꯣꯜꯗ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯄꯥꯎꯒꯤ ꯃꯤꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯗꯥꯛꯇꯔ ꯅꯦꯕꯦꯗꯤꯇꯥꯅ ꯍꯥꯏ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯀꯗꯕ SIRꯒꯤ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕ ꯐꯦꯖ ꯑꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯁꯨ ꯏꯂꯦꯛꯁꯟ ꯀꯝꯃꯤꯁꯟ ꯑꯣꯐ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥ ECIꯅ ꯄꯤꯔꯛꯄ ꯁꯦꯗꯨꯜꯁꯤꯡ ꯑꯃꯠꯇ ꯀꯥꯏꯍꯟꯗꯅ ꯏꯅꯨꯃꯦꯔꯦꯁꯟꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯕ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯦꯁꯦꯝꯕ꯭ꯂꯤ ꯀꯟꯁꯇꯤꯇ꯭ꯌꯨꯟꯁꯤ 10ꯒꯤ ꯑꯄꯨꯟꯕ ꯄꯣꯂꯤꯡ ꯁ꯭ꯇꯦꯁꯟ 132ꯃꯛꯀꯤ BLOꯁꯤꯡꯅ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯒ ꯖꯨꯟ ꯊꯥꯒꯤ 19 ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯣꯂꯤꯡ ꯁ꯭ꯇꯦꯁꯟꯁꯤꯡꯒꯤ ꯌꯨꯝꯊꯣꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯏꯅꯨꯃꯦꯔꯦꯁꯟꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯍꯧꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯗ꯭ꯔꯥꯐ ꯏꯂꯦꯛꯇꯣꯔꯦꯜ ꯔꯣꯜ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯈꯪꯍꯟꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯔꯦꯁꯅꯦꯂꯥꯏꯖꯦꯁꯟ ꯑꯣꯐ ꯄꯣꯂꯤꯡ ꯁ꯭ꯇꯦꯁꯟꯒꯤ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯄꯥꯏꯈꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯖꯨꯂꯥꯏ ꯊꯥꯒꯤ 5ꯗꯒꯤ ꯍꯧꯗꯨꯅ ꯑꯥꯒꯁꯠ 4 ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯏꯂꯦꯛꯇꯣꯔꯦꯜ ꯔꯣꯜꯒꯤ ꯗ꯭ꯔꯥꯐ ꯄꯕ꯭ꯂꯤꯀꯦꯁꯟꯗ ꯌꯥꯎꯔꯛꯄ ꯑꯁꯣꯏ ꯑꯔꯥꯟꯁꯤꯡ ꯁꯦꯝꯗꯣꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯖꯨꯂꯥꯏ ꯊꯥꯒꯤ 6ꯇ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯏꯂꯦꯛꯇꯣꯔꯦꯜ ꯔꯣꯜ ꯂꯥꯛꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤ꯫ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯊꯥꯡꯅ ꯊꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯉꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯋꯥꯏꯔꯝ ꯆꯥꯎꯔꯥꯛꯅ ꯄꯨꯡ 3 ꯍꯦꯜꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯃ꯭ꯌꯨꯅꯤꯁꯤꯄꯥꯜ ꯀꯥꯎꯟꯁꯤꯜ ꯋꯥꯔꯗ ꯅꯝꯕꯔ 10ꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯆꯟꯕ ꯇꯤꯗꯤꯝ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯍꯥꯡꯕ ꯍꯣꯇꯦꯜ ꯑꯃꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯅ ꯊꯥꯡꯅ ꯊꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯄꯨꯂꯤꯁꯇꯒꯤ ꯐꯪꯕ ꯄꯥꯎ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯅ ꯊꯥꯡꯅ ꯊꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯈꯣꯏꯔꯨ ꯃꯈꯥ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯒꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯝ ꯄ꯭ꯔꯦꯝꯀꯨꯃꯥꯔ ꯆꯍꯤ 94 ꯀꯧꯏ꯫ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯕꯨ ꯊꯥꯡꯅ ꯊꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯝ ꯑꯣꯡꯕꯤ ꯃꯅꯤꯇꯣꯝꯕꯤ ꯀꯧꯏ꯫ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯍꯦꯛ ꯐꯪꯕꯒ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯄꯨꯂꯤꯁꯀꯤ ꯇꯤꯝ ꯑꯃꯅ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯊꯥꯡꯅ ꯊꯤꯟꯕꯗꯒꯤ ꯁꯣꯛꯂꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ CIC ꯃꯣꯏꯔꯥꯡꯗ ꯄꯨꯈꯠꯇꯨꯅ ꯂꯥꯏꯀꯠꯅꯈꯤ꯫ CIC ꯃꯣꯏꯔꯥꯡꯗ ꯗ꯭ꯌꯨꯇꯤ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯗꯥꯛꯇꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯔꯁꯁꯤꯡꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅꯕ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯀꯟꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯄꯨꯡ
nipal minit mangarom tak pada ada like na bungam dan laki damni laki draba si ba hakjang adu postmortem ge damu marang police ne impan rims impal da porkhiba ga loina na case ma chu phal ne thijung je bi thabak chathaba haukhre hairi kukina truck driver hatkhiba yaningdba phongdoktuna driver sin standing thadokkhre laki draba Nitish Kumar imung dan laktare SGC pige dori impal ukul lambe ti tem ka somda ngarang kuki khulai ba bisin chathar ku empuja tata driver ama laki draba thomu yaningdba phongdoktuna Manipur da poche puthok posin toriba truck driver sin ne minini goina ya starting thadokhtuna khong tensin ba hokre ngarang empusta laki draba Nitish Kumar imung ngi mi singa si chip min se unaki boloina lupa laktara SGC piragani habi thajaba pirakle hairi kuki militants na ngarang ukhul tamne FCI gi cheng puga chatpa West Bengal gi Hugli district gi driver Nitish Kumar sahi yang kaitari ambush tawduna hatkhiba thawng dubu yaningdba phongdoktuna amas noma gi tangai phadana chang draba yadrba poche pusalidu gari sing security hinga hanga dabani habadi mananga si NH30 inhateret Imphal jiri lambi gi Kathian mambida driver sing na noma gi oni steering pai dabagi khung changsingre loina na driver sing da tathi tawoina tawba yaningde security matik chana pigedabani haiba kholau kya laukhre diversion steering pai dabi khung taching ki baduna maram oiraga kathil mambita LPG bullet tanker oil tanker poche puba gari yauna punna gari samri mathada panduna lairi khungjang aduga mari lene diversion da phongdor khibda Manipur gi nation highway sing phawdana poche puthok pusin tawriba commercial vehicle sing amasung transport workers sing aswengam thuktaraba matik chaba security pigedabani state asigi lifeline oriba NH 102 Imphal Dimapur lambi mapung phana hangtokadabani NH 102 da national ngapigeni normal oina gari sing chatok jasin tawba yadriba phawba amasung security matik chana pidriba phawba gari chendabagi khongjang jangsin makha tan chathagi na haina phongdokhre laikhidrabagi imungda matwana la ama pikre kuki gi embusta laikhidraba Nitish Kumar imungda Manipur Truck Owners Welfare Association matwana lupa lama gi mateng pangkre solo police personnel dana lipa lising gi mateng pangkre Imphal ukhul lambi re tharakpa embusta laikhidraba Nitish Kumar gi imung manung asi Imphal thungna dona jenim hospital gi men sing postmortem kathana bula ki imung manung ga unna dona sel gi mateng du pangki bani Manipur Truck Owners Association amas all Manipur road transport drivers and motor worker union drivers union gi mute sing respect na sel mateng pangki baduda iroina na matuagi percent hijabranjin hai FCI gi cheng purga lakpa truck amada tamnan driver bo hatkiba thawdo awang ba thakta kanem tawi Manipur da changna thana bade hoga nongma da sang dobe adu polam chung pusali ga driver sing da asumna embu satha dan hatkiba thawdo asi lengan ta tarane loba yaroi driver sing na thawai khubak ta haptan tawi ba thaba sing asi Manipur miyam gini asigum ba thawdo asi tungda amuk thoktana ba Manipur lengan RP ta ba khakta ta natana thawdok thokpa madu search operation area domination chingba chatharaba matungda khakta diversion makata na thabuk tawani Asia siana diversion pensi lebe yaroi rangi thawdo du chena basing chap chana charak pigidabani haina phongdoki tungda laikhidrabi ingmangda lupa lamgi sel mateng adu khusinagi madugi matung tarakpa oina rangi ibusta sokpadai jenis hospital ta hojik laing chatheba police constable singam maring maidasu maki anabi hidalang tak laibada mateng oina ba haidana lupa lising angkhegi mateng pangnangkhi totit sadom matang khragi handokre kuki inpi Manipur kimna kuki na tabam famji chathadun lakib total sadon adu matang khragi oina handole hana kingi secretary information and publicity jahonu lokna thadokpa cher total phongdori total sadon handokpai ware asi kim join kuki jo civil society organization inpi gi tribe sing amadi student body sing yauna government ga me tang kumapan amadi kunthra da khanaraba matungda positive oibo wafam lakpadagi handokhibani adugi makari gumba government yana ki wafam singa thabak oin pangthortraba thawi isilaktraba amadi tapthana bhona labdi total sadongi khungjang amuk chatharpa yai haina chu phongdorli hojiki oinadi matang asida pauli sinjari mathangi ming tanaba ngai biram